har haite washa fek mudorna kebunge naituk mongklaimao kaham rokno mani manka asamni nai mathang bahini tripura roko falnani bagi phai tongmani kaisa fek muni bisingtui tui phai mani lori rok romjaka a lori roko boromjakmani malkhung mothor naibo tangsalni horni damsisa tamani jorao guwahati ni simi agartala ni besarkari kaisa kamung rokni mothani phai jingtui AS01 MC0386 nombor kaisa container Churaibari ni naimathang bahini ni wasbus rok thangi sokoi ke hangka hangke aro sokoi mani logiono bazar isora hat thanani naimathang bahini amal khung rokno Seri Nekolmani Azorao no manka Jotoi Chukochi tham buju chi rasai sara bachi ba botol ni cough syrup fencidil te excobro abono tuibo kubuni nekljang jorao gate ni inchar Niranjan Das abono tuibo saklaimani nukalaikha ar romjangnai rokni bisingtui aro phegmuni mani khani rok hati rogo rangni mali bachi rasai rang rok ngano hwnoi romjaka malkhung mothornaibo mung Aditya Raba bini nok Assamni Kamrup hangkoni Boko thana naikolja Nalapara amsai rogo nibo saimanka azorani bisingthibo nukjagui tongma bini phasingo kaisa cheri naikolnani bagai dorborok rumani naimathang bahini ar romjangnani tabo bazar isora thana rogo tonwi tonjago sungmorok khlaijak tongkha kraksalo bono kerang nok rogo tisarjaka আমার চুৰাইবাৰী ৱাছপোষ্টৰ সন্মুখত নাকা ডিউটি কৰি থকা সময়ত এখন গাড়ী নম্বৰ হ'ল S01 MC 0386 এইটো গতি ট্ৰান্সপৰ্টাৰ হয় আহি আমাৰ নাগাচিকি পইণ্টত উপস্থিত হোৱাৰ পিছত আমাৰ গাড়ীখনৰ আমাৰ সন্দেহ হোৱাৰ পিছত আমি গাড়ীখন চেক কৰোঁ আৰু চেক কৰি তাত অবৈধ ফেন্সিডিল 2565 বটল তাত 25 বেগছত আছিলে আৰু এস্কাপ 7590 বটলছ তাতে 66 পেকেটত আমি এইখিনি উদ্ধাৰ কৰোঁ আৰু তাতে গাড়ীৰ যি চালক আছিলে চালকজনৰ নাম হ'ল আদিত্য ৰাভা তাক সোধপোছ কৰোঁতে আমি জানিব পাৰিলোঁ যে এইখিনি অবৈধ ফেন্সিডিলখিনি গতি ট্ৰান্সপৰ্টৰ পৰা সি লোড কৰিছিল গুৱাহাটীৰ পৰা কৰি আগৰতলালৈ গৈ আছিল আৰু বৰ্তমান আমাৰ হেফাজতত আছে আমি বাকি ডিটেইলছ কেছ ৰুজু কৰিছোঁ আৰু বাকি ইনভেষ্টিগেশ্যনটো চলি আছে বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব Bureau Report Channel Dinra